Presko ti puloy ti angin. Picture perfect ti aglawlaw, uray ayan na nga anggulo. Sigurado ani isang sangayan ti maipaay na relaxation kaditi bumisbisita iti daytoy a paset ti coastal area iti ili ti Curimaw. Imununa na pinasyar ti news team iti lugar iti Kalabes, ken sinubyanan mi daytoy tapnon kumustaen ita holiday season. Nadalunan mi ditoy ni Myrel ken ti pagayam na manipod iti ili ti Dingras. Tunggal umay da bumisita ditoy, kamkamakamin dati sunset nga arig na may sa a painting gapu ti pintas ti buya ti nagsabatan ti tangatang ken danum. Na-mention mo dati nga pabalik-balik kayo. So ano ti reason na napay nga agsugi-sugi kayo dito? Yung sunset. Yung sunset talaga. Yung sunset talaga, oo. Nagpintas kami ito yung lights pa dito eh. So, pwede mesa nga mang papintas. So, siguro nga, kaslang mayat nga subya-subyanan. Would you recommend this place sa Yes, mga kaibigan? of course. Sali na kayo. Malaksid iti scenic view iti coastal area nga ipagpanpan nakkel iti ili ti Curimaw, masarakan pay ditoy iti hilera digiti narway a panganan no sa lino nga isupay ter araken digiti bumisbisita ditoy. Ti pagpasyaran ken panganan ti mauawagan ti Curry Lights. Sa kupin daytoy ti Poblacion 1, 2 ken Barangay Liwes. May sanimanang karis kaditi agtagikwa ti food stall. Kunana ano kapigsa ti negosyo da, kaya da nga ituloy ti agarup sa nga gasot a kilo ti karne kada aldaw. Mayat adot turista nga umay like other nga No, parts ti Ilocos North. okay. So ano may tulong na kanyayo dati business ko kasi nagadit customers ni. Dakol sir kasi iso ti pag-alaami ti daily tapos adu matulungan mi mot nga digiti trabahador mi siya adu kami sir. Booming digiti negosyo ditoy ita holiday season, arason met agun gundawayan digiti agtagilako ti makan iti panag-serve da kaditi customers. All year round ti panagoperar da, ngem kunada kaditi laeng agundaway ti panagado digiti bisita, mapalokal man wenno international. Nakasarsarita mi pay digiti bakasyonista ken turista manipud pay balasiw taaw. Damag ko kami sir, idi ada niyo tapos maganda pala. Napintas gayam, nagpintas ti ambience, like napintas na presko. Yes, ma'am. First time tayo umay dito, ma'am. First time ko kasi 2 years kung nakabakasyon kami. Nagaban tayo, ma'am. Guam. Guam, USA, sir. Okay. There's no place like home, right? Yes. So ano ti favorite mo so far dito? Tulo-tulo, sir, dagito, makamis, and go to also. Filipinos celebrate Christmas with a lot more festivity, you know, a lot more Christmas spirit. Right. And is this also your first time here in Curimaw? This is my first time here in Corimao, so And how do you like it so far? I love it. You love it. And have you tried any Filipino food? Well, that's what I eat every day at the house, so. Saan laeng ang digiti negosyo iti coastal area ti prosperous ita holiday season, gemket di digiti pay dumapas dek panganan iti ili, kas iti imun unamet laeng na pinasyarmiya sang gipsal restaurant iti barangay Tapaw Tige. Yung food is super sarap. Super sarap. Ano yung favorite? Yung kimchi. And would you say sulit naman yung binayan natin dito? Opo. And would you recommend this place friends and Yes. Tinobserbaran mi kaditi ang tagikwa kaditi panganan iti ili ti Curimaw, ket iti palangipang pangruna da kaditi empleyado da. Saan laeng nga isuda iti dagagem na nga aggrow ngem ket di, kayat dapay akaraman digiti katinulungan dati negosyo da sumayaat ti kasasaad ti biag da. Tipay may nga pakasursuron ka ti boss mo sir kat kaslang kaslang patibkeran da kayo sir. Kaslang isuro da ka sir nga haan ka lang nga naka-stick nga talaga ti maysa. Dapat ka flexible ka. Mayat mat sir, bale ni Ma'am Kate ni Sir Mike ngamin sir ko kumbaga hanang kayat nga ti ag-stay ka lang kumakandi may isang aspect. Tulungan na ka nga i-encourage nga ag-grow, more nga ag-grow ka ulit. Mas ag-grow ka pa kasi ko mas sir. Ti pagmayatan kanya da sir, ada ti tiwala daking ka kasi. Anya pa iti urayan nyo ka Solid North. Bisitain iti ili ti Curimaw, tapnon mapadas ti imas digiti makan ken pintas digiti pagpasyaran. Mark Magdirila, Balitang Solid North.